Naimbagnal daw kada kayo amin. Siyak ni Jonabel D. Corpus tagapin Maludpod, Ordaneta City. Ka nag-iskwelak jaylanan Pin National High School. Iti titulo na ato nga istorya ket aggayem. Ngayon surat ni Fernandez Mariela M. Adda ato'y duwa nga basit nga ubing, ayan iti maysa nga eskwelaan. Ato'y duwa nga ubing, ket di mon una, awan iti makadkadwa iti maysa kan maysa kenyada. Isuket kananayon da nga mapagtritripan agiti ka eskwelaan da. Gaputa basit isuda. Adda iti maysa nga aldaw nga adda agiti ka eskwelaan ni Lilet ken kankantsawan da isuna. Lilit bulilit, asar dagijay lalaki nga dakdakkal kanyana. Ngem nakita ni Berto aji duwa nga lalaki nga papaanda ni Lilet. Gaputa nakita ni Berto dajid aramidan dakin ni Lilet apan na pinagtanggol ni Lilet. Si kayong tattaw awan maaramidan nyo, di kayo lang mas asi kenyana. Han nga nga basit kami ngem kenyayo ikastada kamin. Kuna ni Berto. Imalis dadagijay mga papak ni Lilet. Kunada iti maysa kan maysa, kanyada ni Lilet kan Berto, madidan nga agsina, tapno madidan nga maapa. Dato iti palpas na iti istoryak panggap iti aggayem.